Shvngbe kaq svng pàmvrá dìní rø vdu we gvray dvbù mòngkà nø Mati lèga 7 tut 21 ciq, 24 ciq kèní 27 ciq hø. Ngà svng Vkàngpèá, Vkàngpèá wa vsvng gǿ vrv̀m shvngbe nø muqlàng mungdv̀ng svng gol lúnò we mø̀í. Muqlàng tvlē vl pè ngà vpè ang nøt cv̄n døng vsvng wegǿ mv̀ng gol lún lúnge. Wervtnø ngà kà yarì táshì dv́ng cv̄n døng vsvng kagǿ gø ang chø̀m nø lúngdø̀ng mvdv̀m taq vrūshì we zí nøt rá nøt vl vsvng nvng vbúnge. Vshø zaq daq nø tì gø te long nø nv̀ngbùng mvrù gø mura nø chø̀m wechø̀m svng vtùng rá nìgø vm màtutnvm pàwalv́m wani wechø̀m angké nø lúngdø̀ng mvdv̀m taq vrūshaq í rvtnø íe. Vrá ngà kà yarì táò dv́ngí mvcv̄nrì nø Satan nvng vbúnge. Vshø zaq daq nø tì gø te long nø nv̀ngbùng mvrù gø mòngrà nø chø̀m wechø̀m svng vtiq rà kvt nø vtutá mì vrá vtáng gá mì lòng nø angshí vrv̀m we íá mì wae. Dìní gvray mòngkà tá lún nì we shvngbe kaq svng gvray í laq èmv̀nnøng.